Alhamdulillah, tak henti-hentinya kita bersyukur atas nikmat dan karunia yang Allah tidak pernah putus-putusnya memberikan kepada kita. Termasuk pada malam hari ini, tidak terasa dari pekan ke pekan, setiap Selasa malam, malam Rabu, kita selalu melaksanakan pengajian rutin. Yang inti daripada pelaksanaan ini, Bapak Ibu, tidak ada yang lain. Insya Allah, to pada melo lolongengngi riona Puang Allah Ta'ala. Untuk apa? Sarekkuammengngi naengkaki rasakangngi lunra'na atuotuongeng lino, kebahagiaan, kemudian kita akan selamat di akhirat kelak, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, pada laoni mai atau mappassalama ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mamuare-muare barakka baca salawat, insya Allah doa-doa kita akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan aktivitas yang telah kita lakukan sejak pagi hingga sore tadi, semuanya di dalamnya penuh berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap kita, Bapak Ibu, tungke-tungke idi rupa tauwe, pada melo manengki itu itarima paddoangetta. Magi na to pada melo maneng itarima paddoangetta, sarekkuammengngi atuotuongeng linote, Bapak dan Ibu, senantiasa dalam bahagia, atuotuongeng linota, insya Allah masagena-sagenaki. Kenapa? Oleh karena dunia ini adalah tempat untuk mencari perjalanan selamat sampai di akhirat. Asega hadirin jamaah, tadi saya dicek ngaji, minta kesiapan. Ya, biasanya engkaka melo ibahas ngaji. Beliau membalas bahwa bahas tentang dahsyatnya zikir Asmaul Husna, Ya Hayyu Ya Qayyum. Ini yang judul yang diberikan oleh beliau, sehingga jadi di Masjid Nur Idaroyani, setiap saya ceramah di sini, semua judul diberikan oleh beliau. Jadi, ko engka tersinggung nataro ceramah, aja naya tacairi, ya, pungaji tapodang. Ya, le malaikat judul. Iya, tapi tidak ada ceramah yang menyinggung, tidak ada ceramah yang akan membuat orang sakit. Kadang kita hanya merasa, maderri ko yakke haddese'na ayat yang mater-ter, kadang kita merasa. Tapi hakikat dari semua itu, de gaga akkatta melo menyakiti, melo menyinggung, semata-mata karena Allah kita akan jalan sama-sama di atas rel kebenaran seperti yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak dan Ibu, iya judulnya maloang na masakka, tapi sayang kita dibatasi oleh waktu, kita hanya sampai jam 7 lewat 9 menit, tamani Isya. Jadi, namo pucuk pembahasan yang penting kita pahami, kemudian sami'na wa ata'na, iengkalingai, itangi, kemudian kita laksanakan, maderri tu anu cedde, tu nassabari, nonroi Puang Allah Ta'ala, palete papmasena, palete barakka, anu taccedde, Bapak dan Ibu, tidak perlu banyak-banyak. Jadi, sekarang kita akan lihat di antara 99 Asmaul Husna, Bapak dan Ibu, ada dua yang sangat dahsyat. Yang pertama, Al-Hayyu. Aga yaseng Al-Hayyu? Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah zat yang maha hidup, kekal abadi. Jadi, ero Puang Allah Ta'ala maha hidup, de nengka namate. Kekal abadi, de nengka nacakkaruddu. De nengka namatinro padai. Kekal abadi. Kemudian yang kedua, Al-Qayyum. Allah Subhanahu wa Ta'ala berdiri sendiri tanpa memerlukan pertolongan siapapun. Alalenami, hanya sendiri Allah menciptakan dunia, menata dunia dengan isinya, memberikan hambanya, diciptakan kita, Bapak. dengan anatomi tubuh yang lengkap. Jadi onnangnge ubacana iye Asmaul Husna, betul. Maccammikka Allah berdiri sendiri mengatur makhluknya. Utangngana alemu kucammingi. Subhanallah, maha suci Engkau ya Allah. Alalemu mupancaji watakkaleku, ingekku mangolo-ngolo. Andaikan hidung ini menghadap ke atas waktu pabbosinna. Kemudian mataku di depan, ya Allah, Engkau ciptakan dua. Bicara monro-monro wi siddi, de' nalaku kacamata ko sentral. Ya, Bu, ya. Engkau ciptakan hidungku di atas dan Engkau ciptakan tempat membuang air dan hajatku ada di bawah. Mupasibelangi, Puang, agar mereka tidak saling mengganggu. Itu pun maderri ko massawi yawa, maderri mopa terganggu yase. Tapi Allah sudah jauhkan. Di situ yang perlu kita renungkan, Bapak dan Ibu, bahwa Allah itu adalah Al-Qayyum, Maha berdiri sendiri, mengatur makhluknya, mengatur dunia. Ada tujuh planet, Bapak dan Ibu, tapi konon sudah hilang satu, Pluto. Hanya Allah sendiri yang mengatur. Apa kaitannya ini, Bapak dan Ibu? Al-Hayyu wal Qayyum, Asmaul Husna ini, Bapak dan Ibu, adalah wirid dan zikir yang sangat diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan di dalamnya menjadi doa. Suatu waktu, Bapak dan Ibu, Siti Fatimah disampaikan oleh Rasulullah, ini riwayat dari Ibnu Malik, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya anakku Fatimah, anakku Siti Fatimah, aku wasiatkan kepadamu." Wasiat itu paseng, pegau'i untuk membaca doa. Doa apa itu? Iyana, Pak, Ibu. Baca Fatimah pagi, pura ko massempajang subuh jadikan wirid. Kemudian sesudah sholat maghrib jadikan wirid. Tapi aja sana tabaca makkokkoe, Pak, mengkalinga ki ceramah. Budi, aja sana. Kita tak dapat ke Bapak Ibu. Lebih saya terus terang daripada terus tegang. Pada-pada itu ko macceramah, kita mangaji, ini jamaah. Macceramah, Pak, ceramah, mangaji ki munri, membuat sakitnya tuh di sini. Ya, Pak. Padahal deceng tapi kau. Ya. Kemudian ibu tidak mendapatkan pahala dari ceramah. Aga talolongeng, tetap dapat pahala, appalanna mi angngajingetta. Ya, Bu, ya. Jadi ko puraki massempajang magharibi, massempajang sunna, kita dibuka Quran. Menre protokol e tutu ni, Pak, loni menre paccarama. Jadi lolongekki dua passaleng, talolongeng toi appalanna baca Quratta, talolongeng toi appalanna carama. Ya, Pak, iya tomi waseng, ndak tahu yang penceramah lain, Pak. Iya ko macceramah ka. Nangka mangaji makkeda ka, Pak. Naundang ka ngaji macceramah, nangka tetap mangaji, cemengkalinga ceramah. Ya kan, seperti itu, Bapak dan Ibu. Sekarang, doa apa yang disampaikan oleh Rasulullah? Makkedai Nabitta podangngi, Fatimah, baca lalo ini. Setiap pagi dan setiap petang. Agero, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu, Ya Qayyum, birahmatika astaghisu. Ya Rabb yang Maha Hidup, Ya Allah yang Maha berdiri sendiri tanpa meminta pertolongan sesuatu apapun. Dengan rahmatmu aku minta pertolonganmu, birahmatika astaghisu. Dengan rahmatmu aku minta pertolonganmu, wa aslih li sya'ni kullahu wa la takilni nafsi tarfatu ainan abada. Kemudian, ya Allah, perbaikilah segala urusanku. Jangan Engkau serahkan kepada Sekalipun hanya sekejap, tanpa di dalamnya ada pertolonganmu untuk selamanya. Jadi, ini doa langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diwasiatkan kepada Pangulutta Siti Fatimah, anaknya. Baca ini, Fatimah. Kemudian, Bapak dan Ibu, tentu dari setiap doa-doa yang kita baca, ada jaminan, Bapak Ibu. Maka itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada doa yang tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting kita memenuhi syaratnya. Apa syaratnya doa? Kita berdoa dalam keadaan suci. Ya, Pak, ya. Doa yang di luar kayak seperti di upacara bendera, ya, kita juga berdoa. Tapi tidak dijamin diterima kecuali yang membaca doa dahulu. Jadi syarat doa dimakbulkan, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dalam keadaan suci. Kemudian syarat doa diterima betul-betul khusyuk. Iya, khusyuk ki, pangka to tu tauwe mello doang. Na tengah udah, ayo mah, ka mello doang ka. Ya ndak khusyuk itu. Iya rika matangangi mello doang, tuli moni HP ni. Tititing, tititing. Mello doang ka yolo matu pabel, kata si HP ni. Ya, Bu, ya. Jadi, iya ko mello doang ki na mappakkuewe, maderri tu isappa-sappai nyarita. Magi apa dongakku, carana lo itarima na ma HP tokki mello doang to. Apalagi sambil mabbaca WA, mello doang to, siwali mangka limanna, siwali mabbaca WA. Ya, ini panrasa ki makkukku Bapak dan Ibu. Yang ketiga, setelah khusyuk, Bapak dan Ibu, betul-betul doa datangnya dari hati, bukan hanya di mulut, Bapak Ibu. Ka biasa tu to mello doang, timutta mi pau de nasibattuaki. Jadi ko makkeda ri gurutta, pada saat kita menengadahkan tangan mohon kepada Allah, lidah yang mengucapkan, tapi sumbernya dari dalam hati. Jadi, tadi dalam keadaan suci, kemudian khusyuk, betulna khusyuk itu kan betul-betul mengharap kepada Allah. Kemudian doa datangnya dari dalam hati, insya Allah. Itu jaminannya Rasulullah. De gaga, tidak ada satu pun doa yang tidak diterima. Cuma Bapak dan Ibu, maka itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doa itu Allah terima dengan dalam bentuk, dalam tiga tempat. Pertama, teman-teman lebih hadir. Kadang doa Allah akunta. Contoh, tuli tabaca di wiridte, masih ada nanti Bapak Ibu kita bisa amalkan. Selain daripada yang langsung Nabi ajarkan kepada Siti Fatimah dan diajarkan kepada kita. Jadi, makanya Nabitta, ada doa yang akuntan. Artinya kontan, mendaftar ya anakta, Bapak Ibu. Kemudian kita usul doa. Tahajud sampai 20 rakaat. Kalau mana dia sampai jasu. Engka jamaahku biasa di Toli-Toli, Bapak Ibu. Dena nano, baik Pak Ustaz. Ketinggalan, de wassempajang subuh. Ka manengka? Makkeda, aga je Pak Ustaz, tette 2 mani oto. Ka, manengka? Makkeda 20 rakaat wala tahajudku. De na wassempajang subuh nataro. Makkeda ka wenni pemeng, namo dua rakaat nataro, yang penting assempajang subuh ki. Nasaba de gaga angkenna tahajudta, ya ko de tapegau parellu subuh. Ya Pak, ada juga yang overacting begitu. Biasa tu tauwe hadirin jamaah selalu mencari-cari, maka ya. Jadi ada tiga tempat Allah menerima doa kita, Bapak dan Ibu. Pertama tadi akuntan. Iye, itarima tongengngi anatta. Itarima anatta mancaji tentara. Ya Pak ya, ada saudara saya alhamdulillah dipangkat to baru-baru Pak Pakkapala 30 juz anakna mancaji tentara topi. Engka tolena beliau anakna jadi polisi. Dia seangkatan dengan anak saya. Nah, anak saya Pak sudah kembali ke Polda. Alhamdulillah. Jadi Bapak dan Ibu, iterima di kulino. Magai to Tomatoanna mupa dari pintu ke pintu masjid menjadi mencari rahmat Allah. Iyatu tau ya doa itu, Pak, ada doa tak mangke angka, Pak, ya kattai. Saya melihat teman-teman saya, sahabat-sahabat saya yang sudah beberapa tahun dari pintu masjid ke pintu masjid mencari rahmat Allah. Pokoknya napancaji kewajiban memang toni ri alena pengajian Masjid Nur Hajjah Ida Royani malam Rabu, pengajian Patiro Sompe, pengajian Masjid Ka'bah, Calaccu. Pokoknya de nang kanal. Tapi idi napaddawa napanrasai. Magi kasi disuruh. Iya, kuangka mana sih, teka, kasi ule kuangka sih, ta. Minggu riolo ke ka masigi Patiro Sompe ase, silessureng napongaji. Masigi, angka mana muji. Jadi, yang minta sonna makan kanala, deceng, angka judulnya nalik ka pongaji. Jadi mereka-mereka ini dena nakkatai, memang sudah jadi kewajiban mereka, betulna kewajiban itu bagi pribadinya. Tiap ada pengajian mereka ikut. Apa yang terjadi, Pak Ibu? Doa-doa mereka diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, beliau ini ada anaknya Kiai Muda. Di hadapan saya dua orang ini yang saya tahu, karena anak mancaji tentara, atau anak mancaji polisi. Doa, memang bukan betulna de'na apa mancaji polisi, anak melo doa. Memang sudah berkesinambungan, Bapak Ibu. Iya tona melo. Jadi upagguruki matu berkesinambungan paddoangengnge. Aja nangka padatta mendaftar, tagese mellau doa. Tagese mattahajju, itarima anakna, paja to mattahajju. Kan ada yang seperti itu, Bapak Ibu. Jadi kita lanjut. Jadi doa apa tanda memang toni Puang Allah Ta'ala kulino. Kemudian yang kedua, teman-teman malebbiki engka hadir, saudara-saudara malebbiki, penjelasan dari gurutta, cara kedua Allah menerima doa kita mancaji pallolo dosa. Artinya Allah tidak berikan di dunia, Allah tidak berikan di akhirat, tapi napancaji Puang Allah Ta'ala palladda dosa. Mungkin lalu-lalu ada kekeliruan yang kita lakukan, Pak, degaga tematu kami dosa, Pak. Tidak ada. Kecuali orang-orang yang tidak berakal. Jadi ada kekeliruan yang kita lakukan sebelum-sebelumnya, Bapak dan Ibu, kemudian kita doa khusyuk kepada Allah. Itajengi paddupanna de' gaga, jadi yakin, ya, ko de' nalekki Puang Allah Ta'ala kulinoe, ada dua macam yang kita tunggu. Yang kedua tadi, mancaji pallolo dosa. Yang ketiga, Bapak Ibu, doa itu Allah akan simpankan di akhirat. Sehingga engka penjelasan dari gurutta. Pada saat beliau memberikan kita kuliah, makkedai doa yang disimpan oleh Allah, dimakbulkan, naterima Puang Allah Ta'ala paddoangetta, tapi de' nalekki ko linoe, de' nalekki untuk mancaji pallolo dosa. Di akhirat pi matu nalekki Puang Allah Ta'ala, akkoni matu. Menurut anre gurutta, mega tauwe masenang, pole pega kadero lawakku Puang? Makkeda, ketu paddoangetta biasa. Iye, musim haji ro wettu melo doakki, teri-teriki melo doa, tapi de' walekki ko linoe, de' to mancaji pallolo dosa. Iyana he, mancaji kadero lawangnge, tudangini di dalam surga, Pak Ibu. Jadi doa itu akan disimpan di akhirat. Kemudian hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kedua, setelah Nabi memerintahkan kepada Aisyah, kepada pangulutta Siti Fatimah, baca setiap pagi dan sore doa. Jadi ini doa tadi, Bapak Ibu, langsung dari Rasulullah, diriwayatkan oleh pangulutta Ibnu Abbas. Yang kedua, makkeda anre gurutta, iya ko de' taullei iye malampe, tudang-tudang bawanni pallawangenna mangaribi na issa. Kemudian sesudah sholat subuh, sambil menunggu sunat isyraq atau sholat sunat duha. Sholat sunat isyraq makkukkuewe jatuh pada pukul 5 lewat 55 menit. Sholat sunat duha jatuh pada pukul 6 lewat 22 menit. Sijakki atau sempajang isyraq natatajeng. De' pale taullei, akko ki jama-jamatta, akko ki balu-balutta. Utamana silessurekki yang ada usaha di sentral atau di mana saja, ya koni balu-balutta. Puraki massempajang duha, tudang-tudang. Ini yang paling maponco, Bapak Ibu, makkeda ri gurutta. Iyanaro tabaca, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, 40 kali. Gangkami la ilaha illa anta. 40 kali pakkuli-kuli, Bapak Ibu. Jadi, sebenarnya iye paddoangengnge ini yang diamalkan oleh Pung Haji dengan Ibu Haji. Iya. Maka nasuruhka jelaskan Bapak Ibu, mau disebarkan ke kita. Pakitu. Magaga taita Pung Haji. Alhamdulillah, engka hotelna. Ya, puraka kutu hotel biasa Pung Haji macceramah. Aja na ita bawang ni Bapak Ibu. Jadi Pung Haji memberikan ini judul untuk mau diamalkan oleh jamaah. Walaupun sudah ada di antara kita yang sudah amalkan, Pak. Ya, jadi Bapak Ibu yang sudah memahami, malango tosi. Jadi ulangi nih. Ya, Bismillahirrahmanirrahim, tudang-tudang ni sikkiri. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, 40 kali. Apa kan 40 kali aja tamakkeda 40 kali. Iya, pakkoli 40 kali, pakkatupulu Pak Guru. Wah, magampang tu pale. Iya, pau ni. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta. 40. Dena napakkoli-koli, iman napa 40, dena makko itu. Ya, Bu, ya. Kemudian disambung dengan Al-Ikhlas 11 kali. Iya ko de tolle mapala Ikhlas, selleiwi ayat maponco, "Qul huwallahu ahad." Tapalama namoni 11 kali. Ya, Bu, ya. Kemudian disambung Al-Falaq. Tapalama namua. Ya, satu kali ditutup dengan An-Nas satu kali, setelah itu ditutup dengan membaca Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallahil azim, Astagfirullah, bekka 100. Bu, nah, ya, tapahami ga? Bekka 100 ro pattutupna. Ulangi mi. Ditutup dengan membaca Subhanallah wa bihamdihi. Ulangi kede. Subhanallah wa bihamdihi. Kemudian Subhanallahil azim. Ya. Gangkami koro, kemudian ditutup dengan istighfar. Astagfirullah. Deto na taruh azim de. Astagfirullah. Berapa kali? 100 kali. Aga na pale faedana ku ibaca. Bapak Ibu, ya, silakan tanya ke guru-gurutta, ya, kamai kurang ya, Pak, gangkami runtu ya kasi. Aga faedana? Jadi, ada dua tadi, pertama yang panjang, kemudian yang ini yang pendek. Tudang-tudang ni, pura massempajang magaribi, pura massempajang isya. Bapak Ibu, sesudah sholat subuh duduk-duduk menunggu sholat sunat Isya, tabaca ni unangnge, makkeda itu anre gurutta jelaskanni, ada lima keutamaan membaca ini doa, Bapak Ibu. Dahsyatnya Ya Hayyu Ya Qayyum ada lima. Yang pertama, yang selalu mengambil wirid ini dimudahkan segala urusannya. Jadi, makkeda anre gurutta Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, banyak-banyaklah kalian mengakhiri doamu dengan Ya Hayyu Ya Qayyum, walaupun belum ada kesulitan. Pada saat ada kesulitan yang kalian dapatkan, maka Allah akan mudahkan. Jadi, doa ini, Bapak dan Ibu, adalah doa untuk memudahkan segala urusan, urusan agi-agi. Bapak Ibu, termasuk jamaah. Engka maneng lo menre haji, ya tau ya, Bapak Ibu. Insyaallah. Loki lo mabbang. Menurut ini maressa-ressa. Pak, itu makkunrai maressa, Pak, ini. Makanya perempuan tidak disunatkan loka mabbau burane. Burane ni, Bapak Ibu. Ibu-ibu perempuan itu hanya disunatkan bau mappaleceng bismillah, bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, ya mero. Tapi kalau mampu, jarang. Iya. Yang dipakai. Baca ni ini wirid. Baca ini doa. Tudang-tudang ni molo Baitullah. Nampa niat ki, Puang, lo kakasi. Lo muingat kakasi. Memang Hajar Aswadmu. Melo kakasi pasigesse linroku, Puang. Nampai kota lolos ki, minta maki kepada Allah. Gorai manenni sininna jamaah Masjid Nur Hajjah Ida Royani. We, Puang, penre manenni mai, namaro polena, palisi pe Puang menre mai. Itu yang saya lakukan, Bapak Ibu. Jadi, insya Allah dengan niat yang ikhlas, datang, tapi harus ada yang temani kita. Aja ke aleta. Harus ada yang temani. Ya, ko pada-padatta makkunrai dua tellu ki. Jangan berangkat sendiri. Ya, laki-laki juga begitu, tallengang maki. Karena saya, Bapak dan Ibu, sampai hari ini belum hilang traumaku. Iya, kella-kella monroiwi cium Hajar Aswad yang ketiga. Ya, tinggal, ya, 3 hari kita mau ke Madinah. Saya target, ya Allah, alekka pammase, mudahkan aku, ya Allah, dengan doa-doa. Termasuk doa ini saya baca, satu, dua, mencium Hajar Aswad mudah. Ketiga kalinya, telleng. Saya tenggelam, Pak. Hampir 20 menit. Bayangkan, Pak. Jadi, trauma mupa latu makko. Iya, kena suruh ka jamaahku. Ya, baru-baru saya bawa 50 jamaah umrah dari Jeddah Group. Makkeda, "Pak Ustaz, tiwiki." Makkedaka, "Usahamu." Demi podangi makkeda, "Trauma mupa." Na cedde ka mate 2023 ko abbawang. Itenre ka ko bolong-bolong. Untung engka Haji Habri percetakan Faidah. Tuli pakkulimanna tama cece-cece, gattakka na passuka nakka tau. Iya sena tau bola masuk, Bapak Ibu, Haji Habri. Pertolongan Allah melalui beliau, saya selamat terangkat naik. Tapi tuli makkedaka, "Eh, Puang, saya tidak akan meninggal kalau belum ajalku. Tatulungka kasi, Puang. Ya Hayyu ya Qayyum, mudahkan aku keluar dari sini, ya Allah." Alhamdulillah. Nah, sampai hari ini belum hilang trauma. Jadi ibu-ibu, lesu na lo hotel e, engka tomatoa. Iparoda-rodai, makkeda, "Pak Ustaz, tiwi tona mabbau." Makkeda, "Kalau ipaluttu iya tu kaderata, lo kada apa?" Karena waktu saya dulu, Bapak Ibu, 2023, untuk kita di Wajo, kalau 39, lebih 100 lansia. Di Jeddah Group mega. Ditambah Resti. Tania Besti, Resti. Biasanya Resti, resiko tinggi. Umur 40, tapi tuli manginung tu nakenna asam urat. De, no lepa kaderato. Iya, Bapak, iya, ro pole Bone. Makkeda, "Pak Ustaz, tiwi tona kasi mabbau." Makkeda, "Kao, de na wedding Puang, Pak, yase kini." Makkeda, "Pekko-pekko caramu, Pak, kita rombongan ko?" Makkeda, "De na wedding Puang, wedding mu ipaluttu pakaderata pole lantai dua no tu kapan." Tapi de na tu tama apa? Mati, tama di rumah sakit. Iya, saking karena orang semua mau, Bapak dan Ibu. Jadi kita lanjut, hadirin jamaah, dimudahkan urusan, Bapak Ibu. Yang kedua, nasaba gurutta dibukakan pintu rezeki. Ibu, jamaah, utamana ini engka usaha-usahata, akkoni. Iya, akkoni. Tudang-tudangki, baca-baca ro sikkiri onna, baca-baca Asmaul Husna, Ya Hayyu Ya Qayyum, La ilaha illa anta. Ya Hayyu Ya Qayyum, La ilaha illa anta. Namo de naganna 40, idi mani. Ya ko kasi papa lo, ya ni aga tiali. Puraki nawaja, sukkuruki, sambung lagi. La ilaha illa anta. Ya, Ya Hayyu Ya Qayyum, La ilaha illa anta. Kemudian yang ketiga, dikabulkan seluruh doa-doa kita. Caranya bagaimana, Bapak Ibu? Ya, kalau di Pak tu itu tu Pak dongangnge, misalnya kita baca doa selamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina atau fid din wal aliyata wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqina atau wa barakatan fil rizqi wal aliyata. Ya, setelah kita mau tutup, Ya Hayyu Ya Qayyum, Rabbana atina fid dunya hasanah wa wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Jadi sebelum Rabbana, tatutui ya Hayyu ya Qayyum. Ini barcode doa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keempat, Bapak Ibu, dengan wirid yang kita baca ini, kita akan memperoleh perlindungan dari Allah. Ya, iya ko ibaca, ko ele ibaca, Bapak dan Ibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengutus malaikatnya menjaga kita sampai pagi besok. Iya ko aruwae pura manggaribi ero ibaca, tomatoa malebbiku engka hadir, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengutus malaikatnya menjaga rumah kita, menjaga kita agar dijauhkan dari malapetaka dan bencana sampai maghrib besok. Makanya Nabi sampaikan kepada Fatimah, "Aku wasiatkan kepadamu, anak, baca lalo paddoangengnge pagi dan petang dan sore." Dan yang kelima, diberikan kemampuan untuk mandiri. Jadi, ko engka usaha-usaha, Bapak Ibu, ya, amalkan ini doa, maka insya Allah kita akan mandiri melalui pertolongan Allah. Dengan syarat, ya, ko engka usaha, engka pemodala. Ya, aja to mau tutup masigi sikkiri. Modal, kemudian usaha. Setelah selesai mengamalkan ini doa, ini wirid, Bapak dan Ibu, ya, makkedani Puang Allah Ta'ala rampengaki, "Bertebaranlah kamu di muka bumi untuk mencari ridha dan rezekiku." Maka insya Allah dalam setiap perjalananmu mencari rezeki, aku akan hadir di dalamnya memberikan berkah. Ya. Kemudian, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir, masih ada 8 menit. Asmaul Husna ini pula, Bapak dan Ibu, memberikan pelajaran kepada kita bahwa sebagai orang beriman, aja nanangkalaini tonroi maddannuang ri saliwenna Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu, saya mohon maaf. Tabe, Pak. Engka tu kalupa esso Juma olona Ramalang, akko he, cedde ka nabuang. Iya, betul, Bu. Olona Ramalang, engka kaluku koro, engka oto pole olo de uite. Upasalai pa yoloku, mamotoro ka wettiro, nalecca pa pole. Lesso ka mita, ya Allah, kaluku. Kaluku tuo. Wattunna de'pa dipalla iyaro tu, de mega kaluku tuo, kuro makkada ka, "Weh, kasi kurre semangat to Sengkang, onronna pesantren, tempatnya ulama, manangka mopa mapakkuro." Tapakeni he. Sellenni ro kaluku tuo dengan Ya Hayyu Ya Qayyum, birahmatika. Sellenni. Pada kowe, akko si lampu merah Jalan Jonga. Jalan Jonga. Jalan Rusa. Jalan, ya, Jalan Rusa. Lampu merah. Dari kantor Golkar. Wow, banyak. Engka koro panyimpulu siwali. Engka tokkoe, engka tokkoro, olona kantor kelurahan, engka tokkoe. Dega ka lampu tegi pamotoro. Leppaki seddi, nagalaki kaluku siwali seddi. Pada bamani ranjang. Pak, Bapak Ibu, tolong kembalikan ke pemikiran kita bahwa iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak dan Ibu, hidup sendiri, tidak ada yang membantu Allah. Akkuni Puang Allah Ta'ala dalam. Bu, jamaah. Jamaah haji ya tongi. Engka maneng keluargata taparessai. Kama kalelleng, tabe, taddampengekka puji. Aja nani ya budi, bicik-bicik. Pole ka iya tiwi jamaah. Anak pesawat, Jeddah Group. Jadi engka maki lo menre Bapak Ibu, tau memang iya sitiwi insyaallah, accoimi sibawaki. Desa wa promosi podami. Insyaallah. Di Jeddah Group. Insyaallah. Di Darmawan juga bagus. Ya, tapi lima nih, ada dua telepon sekarang di Wajo ini yang alhamdulillah, ya, besar. Jadi, koki Makkah, ke jamaah, tuli. Jadi, upasibawai jamaahku pole Sakkoli. Makkeda, "Pung, de' sigaga yani, aja pattuna jumpa. Kamanengka, de'sengngi pulangnya asi. Nah, kok kita dulu sampai di Masjidil Haram, baru ke Madinah. Ternyata enak sampai di Mekah. Selesai manenni pokoknya, nainappa lo Madinah, Madinah kan tinggal ziarah mana. Iya. Mak mani mana. Nah, kadena, magenri, makeda de' sigaga, Bu. Nonnona tinroi Allah uruntu ko olona Hilton, WC 8, tuli, alele, mappako-pako tuttu. Ka, nako la kepega, makkeda, angkana Pak Ustaz. Ka, ini ka maccuan, makkeda mega tu tuli mopi ka. Itu tuh. Ternyata cek, engka tana pole kampungna na Dewi Natarang. Koi. Iya. Tana pole kampung. Jadi wakkeda ri sikamarana, suro mabbiang, makkeda cia ka ennau. Jadi welora ko mennau apa tanggung dosanya. Ennau ro tanae abbiang. Pamasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, hari ketiga setelah dibuang, dan kita ke Jabal Rahmah siara, stabil. De'na na jadi mappasang ka ko di maneng, kamana sijitta lo menre Tana Marajae, aja na kasi na mega ladde lo tatiwi. Kecuali tiwiki ladang, tiwiki penjaga, Pak, de' tu gaga ladang di balu, Pak, yase. Ya, Pak. Tapi yang lain-lain jangan. Karena semuanya Allah yang akan memberi hidup dan mati kita. Aja na kasi. Iya, aja na. Pangka tu makkeda, magi je tatiwi supaya naseng de' umati ku Makkah. Upalesi pe makke onrona tanae, makkeda ka, lesse itu ati kata ku makko kitu. Hidup mati itu adalah milik Allah. Nah, jadi hadirin jamaah, kenapa ini saya angkat? Supaya engka mana sijitta Bapak Ibu tolong disampaikan, tapi sampaikan dengan cara yang baik. Ayo, mari kita kafir. Wah, jangan macam itu ya, tadi kafir, ya. Ya, Pak Ibu, ya. Jadi dengan cara bil hikmah, dapat pahami ni ko cepat ni nanti saya kasih paham, insya Allah. Bapak-bapak dan ibu-ibu, saya rasa ini yang bisa saya sampaikan. Kembali kesimpulan bahwa Ya Hayyu Ya Qayyum, dahsyatnya Bapak dan Ibu, la ilaha illa anta. Iyanaro tabaca 40 kali. Al-Ikhlas 11 kali, kemudian di belakangnya kita tutup dengan Alhamdulillah istighfar, kemudian 100 kali, maka insya Allah mohonlah kepada Allah agar apa yang kita inginkan akan dijawab oleh Allah Subhanahu wa